Tiidem , mis su backstory on ? ma olen peres , kus on 17 last , ma olen üks 9 poisist , kõik teised hukkusid Vietnam sõjas , aga mina , ma olin tark , ma läksin hoopis Afgaani , ma jäin ellu . Okei , nii et Sergei Mihhailova , näeb selline välja . vaid vist kohe , pole mingit mängist , vaid , vaid . alustas firma nimega Daily Instant Noodles ja ta on suhtnud kiirnõudlitega väga palju raha kogu aeg . Tema väärtus on 300 miljonit . Palju süüa , väga palju , sest tegi ta , see on väga suur probleem . Tere , Pede . ära isegi mõtle , see nuudel üles tõsta . Okei, lapita, saad meeta rääkma, heli või nii! Artur, tule vasta mind! Mina olen Sergei, mina olen Katrin ja mina olen Katrin ja see on minu esitlus Sergei. Jääk oli see vabadussõda. See ei ole minu, ma ei tea. Mis laulu need laulavad? Isa, räägi vabadussõjast. No, selles sõjas sõdisid minu esiisad.